Good afternoon, all. Okay, in this session, we are going to solve problems on kinematics of CAM. Okay, let me start with a simple problem. Okay, they construct the profile of a CAM to suit the following specifications. So they have give some specifications. Okay, we have to draw the CAM profile um, to draw a suitable CAM profile to satisfy the following specifications. Okay, the data given are camshaft diameter equal to 40 mm, in least radius of cam equal to 25 mm, the diameter of roller equal to 25 mm, angle of lift equal to 120 mm. So in the previous problems, they gave the angle of outstroke, then angle of return stroke. Okay, so that kind of data were given, but in this problem they gave us angle of lift, which means how much angle or how much angle of rotation the follower will move to the minimum positions to the maximum position. That is the angle of lift. Then angle of fall, which is nothing but the return stroke. Then lift of the follower. This is the maximum distance that a follower could move. Okay, so here they give 40 mm. The number of passes are two of equal intervals between the motions. So here in this problem they gave the angle of lift and the angle of fall, and they didn't talk about the dual angle. Okay, so instead they gave us the number of passes are two. So here there are two passes, which means the after the angle of lift they gave one pass, and angle of the fall the another pass. Okay, so totally we have two passes, and these two passes are equal. Okay, so you have to add the angle of lift and angle of fall and subtract it with the 360 degree. Okay, so here the angle of lift is 120 degree, so 120 degree, and angle of fall is 150 degree. So totally we have, if we add these two things, we will get 270. Okay, so 360 minus 270 will be 90 degree. So 360 minus 270, so it will be 90 degree. So here they gave two passes. Okay, so one pass will be, so divide this with 2, so we are getting 45 degree as the angle of dwell. So there are two passes. Okay, number of passes equal to 2. There are two dwell. One is after the angle of lift or after the lift, and another one is after the return stroke. Okay, and during the lift the motion is simple harmonic motion, and during the fall the motion is uniform acceleration and deceleration. The speed of the camshaft is uniform, then the line of stroke of the follower is offset 12.5 mm from the center of the cam. Okay, so in the previous problems there will be only one type of follower motion. Okay, it may be either uniform velocity or simple harmonic motion or uniform acceleration or deceleration or cycloidal. Okay, but in this problem there are two types of follower motions were given. Okay, so one is during the lift, okay, or during the outstroke the follower takes simple harmonic motion, and during the return stroke the follower takes uniform acceleration and deceleration. So we have to add or include or incorporate these two follower motions in the displacement diagram. So we will draw the displacement diagram first, and by using the displacement diagram we can draw the cam profile. Okay, so write down the given data. So camshaft diameter 40 mm, least radius of cam 25 mm, and then diameter of the roller equal to 25 mm. So here the follower is roller follower. Okay, so that's why they give diameter of the roller. So here 25 mm. So in the previous problem we they give knife edge follower. Okay, so in that there is no dimension. Okay, so this is the um, displacement diagram for the given problem. Okay, so during the lift, okay, the follower takes simple harmonic motion. So this is simple harmonic motion, and during the return stroke the follower follows or moves with uniform acceleration and deceleration. Okay, so we all very well know that how to draw the displacement diagram when the follower moves with moves with simple harmonic motion. Okay, so first we have to draw a vertical line. Okay, so the length of the vertical line is equal to the stroke, okay, or the lift of the follower. So in this case the lift of the follower is given as um,
40 mm. Okay, so I have drawn a vertical line with a vertical line of 40 mm. Okay, 40 mm length. Okay, then draw the horizontal line. Okay, so this x-axis, this is angular displacement, and the vertical line represents the displacement of the follower. Okay, so in the x-axis we are we have marked the outstroke, dwell, return stroke, and again dwell. Okay, so here the outstroke or angle of lift is 120 degrees. So I have marked here 120 degree. Then one pass. Okay, the pass is nothing but the dwell. Okay, that is 45 degree, and again the return stroke is 150 degree. That we have marked here. Okay, dwell, that is 45 degree. Okay, so after that we have to divide this outstroke and return stroke into equal number of parts. Okay, so we can divide it with six divisions or eight divisions. It is up to our wish. Okay, so I have divided this with six divisions. Okay, for simple harmonic motions, the profile is drawn by the following steps. Okay, so first we have to draw a semicircle. Okay, semicircle in the left hand side. Okay, so the stroke length is 40 mm. So you just take 20 mm. Okay, 20 mm as the radius and draw a semicircle. Okay, so after that, divide this semicircle with six equal parts, because in the horizontal the angle of displacement is also divided with six equal parts. Okay, so we should divide this with six equal parts. Okay, so I have divided like this: A, B, C, D, and E. Okay, so it is divided into six equal parts. Then from A, you just project, you just draw a horizontal line. Okay, horizontal line up to the pass. In same way, project the horizontal line. Okay, from B. Okay, this line should be parallel with the previous line. Okay, same way, just project the horizontal line from all the points C, D, E. Okay, up to the S point. So this horizontal line, because up to this only the simple harmonic motion. Okay, then so when this horizontal line and vertical line will intersect. Okay, so when the horizontal line A and the vertical line 1, okay, that is intersecting at point B. Okay, similarly the horizontal line B and the vertical line 2 is intersecting at the point C. Okay, like that D, E, F and G were marked. Okay, and you just connect all these lines. Okay, so that you will get the profile of the cam. So this is how you have to connect it. Okay, so this is the profile of the follower. Okay, when it moves with simple harmonic motion. Okay, and the another 45 degree is dual. Okay, so there is no movement in the follower, and movement is the follower is at the constant position. Okay, so you just connect the point G and H. Okay, and during the return stroke, the follower moves with uniform acceleration and deceleration. Okay, in the class itself, I have given the procedure. Okay, I have told you how to draw the displacement diagram for uniform acceleration and deceleration. Okay, so similarly, so like the previous one, okay, you have to divide this return stroke into six equal parts. Okay, I have divided here as 0 dash, 1 dash, 2 dash, 3 dash, 4 dash, 5 dash, and 6 dash. Okay, and take the middle line. Okay, take the center line. Okay, so this is the center line, and divide this center line into six equal number of parts. Okay, so I have divided here. Okay, you can see here. So I have divided this line into six equal parts. Okay, then connect the first three parts with H and parts with the point P. Okay, so in the first line is intersecting with the 1 dash, and the same, sorry, and the second line and the second division is intersecting with 2 dash. Okay, so you just name it as A, small a, B, C, D, E. Okay, so here the line A and 1 dash is intersecting here. Okay, that point is marked as J, and the line B. So this B line is intersecting with 2 dash. Okay, the line 2 dash, and this point is named as K. Okay, and line C is cuts the line 3 dash. Okay, it is marked as L. Okay, same way you just mark all the points M, N, and P. Okay, then join all these points like this. Okay, so you will get the displacement diagram and extend this line up to the dwell also. Okay, so this is the profile of the follower motion. Okay, so this is how the follower will move when
it is when it is moves with simple harmonic motion and uniform acceleration and deceleration. Okay, so once you complete the displacement diagram, you can go for the cam profile diagram. Okay, so this is the cam profile of the given problem. So in this problem, they have three radius. Okay, one is the radius of the camshaft, that is sorry, diameter of the camshaft, that is 40 mm. Then minimum radius or least radius of the cam. Okay, least radius of the cam, that is 25 mm. Then diameter of the roller, that is also 25 mm. Okay, okay. So we will just start with just mark the center point, and in this problem they gave they gave the diameter of the camshaft is 20, sorry, radius of the cam radius, the least radius of the cam is 25 mm. Okay, so the radius is 25 mm and the diameter is 50 mm. Okay, so I'm going to draw a circle with radius of 25 mm. So this is the, so this circle is the base circle. Okay, this one is the base circle. Okay, the red color line which I am drawing here. Okay, so this is the base circle. So this radius of the base circle is 50, sorry, 25 mm, diameter is 50 mm. Okay, and the diameter of the camshaft is also given. The diameter of the camshaft is 40 mm. Okay, that I'm drawing in the blue color line. Okay, so this is the diameter of the camshaft. This green color line represents the diameter of the camshaft. Okay, so if they didn't give camshaft means you, it is not necessary to add that here. Okay, then uh, it is a roller. Here the roller follower is given. So the diameter of the radius of the roller follower is 25 mm. Okay, and we have to draw a prime circle. Okay, so the prime circle for the flat plate cam and the flat plate follower and knife edge follower, the prime circle is identical to the base circle. Okay, but in roller follower, the prime circle is larger than the base circle. Okay, base circle by with the difference of radius of the follower. Okay, so in the problem la radius of follower roller follower உடைய radius எவ்வளவு கொடுத்திருக்காங்கன்னா 25 mm கொடுத்திருக்காங்க. ஓகே, இதனோட ஃபாலோவரோடைய டயாமீட்டர், ரோலர் ஃபாலோவரோடைய டயாமீட்டர், ஸோ டி டயாமீட்டர் ஆஃப் ரோலர் ஃபாலோவர் 25 mm. ஸோ இதனோட ரேடியஸ் எவ்வளோன்னு பார்த்தீங்கன்னா 12.5 mm. ஓகே, ஸோ ப்ரைம் சர்க்கிள் பேஸ் சர்க்கிள் வரைஞ்சிருவீங்க. பேஸ் சர்க்கிளோட ரேடியஸ் வந்து 25 mm கொடுத்துருக்காங்க. ஓகே, ஸோ பேஸ் சர்க்கிள் வரைஞ்சிடலாம் ரெட் கலர் லைன். ப்ரைம் சர்க்கிள் எப்படி வரைகிறது அப்படின்னா, இந்த பேஸ் சர்க்கிளோட 12.5 mm 12.5 mm ஆட் பண்ணீங்க அப்படின்னா நமக்கு வந்து ரேடியஸ் கிடைச்சிடும். ஓகே, ஸோ ரேடியஸ் ஆஃப் prime circle equal to radius of prime circle equal to radius of base circle plus the radius of the roller. Okay, radius of base circle and radius of roller. Okay, இது ரெண்டுத்தையும் ஆட் பண்ணோம் அப்படின்னா வந்து ரேடியஸ் ஆஃப் தி பிரைம் சர்க்கிள் கிடைச்சிடும். ஓகே, இங்க ரேடியஸ் எவ்வளோன்னு பார்த்தீங்கன்னா 25 mm 25 mm பிளஸ் ரேடியஸ் ஆஃப் ரோலர் வந்து 12.5 mm. இந்த ரெண்டுத்தையும் ஆட் பண்ணால் 37.5 கிடைக்கும். ஓகே, ஸோ 37.5 mm. ஓகே, ஸோ ரேடியஸ் ஆஃப் பிரைம் சர்க்கிள் 37.5 mm. இந்த 37.5 mmக்கு prime circle வரைஞ்சுக்கோம். ஸோ prime circle, ஐயோ prime circle, ப்ளூ கலர் லைன்ல இருக்கிறது prime circle. ஓகேவா, ஸோ கிரீன் கலர்ல இருக்கிறது கேம் ஷாஃப்ட், ரெட் கலர் லைன்ல இருக்கிறது பேஸ் சர்க்கிள், ப்ளூ கலர் லைன்ல இருக்கிறது prime circle. ஓகே, இந்த 3 சர்க்கிள் வரைஞ்சு முடிச்சிட்டிங்க அப்படின்னா அதுக்கப்புறம் என்ன பண்ணணும் அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா, ஆஃப்செட் கொடுத்துருக்காங்க ப்ராப்ளம்ல. The axis of the follower is offset by 12.5 mm to the
axis of the camshaft. Okay, so this is the axis of the camshaft. Okay, this is the axis of the camshaft, and it is offset by 12.5 mm. Okay, so you just draw, mark a 12.5 mm distance here. Okay, then you just project this line here. Okay, so this is the axis of the follower. Okay, so I have drawn in the blue color vertical line. Okay, so this is the axis of the follower. Okay, so this axis of the camshaft and the axis of the follower is offset by 12.5 mm. Okay, then just draw a smaller circle. Okay, so offset circle. So this is the smaller circle is known as the offset circle. Okay, that I have mentioned here as mentioned here in the pink color line. ஸோ திஸ் இஸ் த ஆஃப்செட் சர்க்கிள். ஓகே, ஸோ இந்த சர்க்கிள் வரைஞ்சி முடிச்சதுக்கப்புறம் என்ன பண்ணணும் அப்படின்னா ஆங்கிள் வந்து மார்க் பண்ணணும். ஓகே, ஆங்கிள் ஆஃப் லிஃப்ட், தென் ஆங்கிள் ஆஃப் டுவெல், ஆங்கிள் ஆஃப் ஃபால். ஓகே, ஸோ எவ்ரி திங் ஹேஸ் டு பி மார்க் ஹியர். ஓகே, ஓகே, ஸோ ஆஃப்டர் கம்ப்ளீட்டிங் okay, after completing the offset circle, camshaft, base circle, prime circle. Okay, now we have to draw mark the angles. Okay, the first, the 120 degree is given as the 120 degrees represents the angle of lift. Okay, so if in this case they give it is offset a cam. Okay, offset cam. So just join the point A, the point A with this the axis of the camshaft. Okay, so this is the reference line. Okay, from this reference line you just mark the 120 degree. Okay, so this is the 120 degree we have marked. So this is the angle of lift, and from this line we just mark the 45 degree, that is the angle of dwell, that means the first pass. Okay, then from this line, okay, that is T line, okay, OT line, mark 150 degree. Okay, so that is the angle of fall. Okay, so after that the remaining is known as the another dwell. Okay, so then just divide this 120 degree with 6 equal number of parts. Okay, 6 divisions. So you can see here 1 2 3 4 1 2 3 4 5 and 6. Okay, so same way divide the outstroke or the angle of lift with 6 equal divisions. There is 1 dash, 2 dash, 3 dash, 4 dash, 5 dash and 6 dash. Okay, since it is the offset cam, so just connect the point 1 with this offset circle. Okay, just draw a tangent to the offset circle. Okay, so here you can see the tangent. Okay, and extend this line. Okay, then from just draw another tangent. Okay, the tangent should pass through the point 2. Okay, so same way you just draw the tangents. Okay, draw the tangents, and these tangents must pass through the divisions. Okay, 5 point, and draw the another tangent that should pass through the division 6. Okay, so இதே மாதிரி எல்லாத்துக்கும் tangents வரையறோம். இந்த tangents எல்லாமே clockwise ல இருந்ததுன்னா all the tangents must be in the clockwise, and if the tangent is drawn with the anti-clockwise direction means everything should be in the anti-clockwise. Okay, எதை ஃபாலோ பண்றோமோ அதே மாதிரி தான் இருக்கணும். ஓகே, clockwise-ல ஆரம்பிச்சிங்க அப்படின்னா எல்லாமே clockwise-ல இருக்கணும். அது anti-clockwise அப்படின்னா everything should be in the anti-clockwise. ஓகே, ஸோ இதெல்லாமே வரைஞ்சு முடிச்சாச்சு. நெக்ஸ்ட் என்ன பண்ணணும் அப்படின்னா, so we are completing till this, and the next thing is, so the point A ல இருந்து ஃபாலோவரோட ரேடியஸ். ஓகே, நம்ம வந்து அதுக்கப்புறம் என்ன பண்ணணும், ட்ரேஸ் பாயிண்ட்ஸ் வந்து மார்க் பண்ணணும். ஓகே, ஸோ இங்க ட்ரேஸ் பாயிண்ட் அப்படின்னா, ஸோ இந்த ஃபாலோவரோட சென்டர், ஓகே, ரோலர் ஃபாலோவரோட சென்டர் எங்கெங்கெல்லாம் எப்படி பாஸ் ஆகுதோ அதுதான் வந்து ட்ரேஸ் பாயிண்ட்னு சொல்லுவோம். ஓகே, நெக்ஸ்ட் வந்து ட்ரேஸ் பாயிண்ட் மார்க் பண்ணுவோம். ஸோ ட்ரேஸ் பாயிண்ட் எப்படி மார்க் பண்ண பாருங்க, ரோலர் ஃபாலோவரோட டயாமீட்டர் வந்து 25 mm கொடுத்துருக்காங்க. ஓகே, ரோலர் ஃபாலோவர் டயாமீட்டர் ஆஃப் ரோலர் ஃபாலோவர் டயாமீட்டர் 25 mm. ஓகே, ஸோ என்னோட ரேடியஸ் 12.5 mm. ஓகே, ஸோ இதனோட சென்டர் பாயிண்ட்ல இருந்து 12.5 mm ரேடியஸ் வச்சுட்டு ஒரு சர்க்கிள் டிராப் பண்றீங்க. ஓகே, அதுக்கப்புறம் இந்த ஒன்ல இருந்து, இந்த டிவிஷன் 1ல இருந்து டிஸ்பிளேஸ்மெண்ட் டயக்ராம்ல, ஓகே, ஸோ டிஸ்பிளேஸ்மெண்ட் டயக்ராம்ல 1 to B எவ்வளோ டிஸ்டன்ஸ் இருக்குன்னு பாருங்க. 1ல இருந்து B எவ்வளோ டிஸ்டன்ஸ் இருக்கு, அந்த டிஸ்டன்ஸ் எடுத்து இங்க மார்க் பண்ணுங்க. 1ல இருந்து B. நெக்ஸ்ட் 2ல இருந்து C, இந்த டிஸ்டன்ஸ் எவ்வளோ இருக்குன்னு பாருங்க. 2ல இருந்து C கட் பண்ணுங்க. நெக்ஸ்ட் 3 to D. Okay, you just measure this distance with your compass. Okay, and 3 to
D. Okay, இதை கட் பண்ணுங்க. Same way, just mark all the distances. Okay, 4 to E, then 5 to F, 6 to G. Okay, so like that you just mark all the distances in the cam profile. Okay, so இதெல்லாம் மார்க் பண்ணீங்க அப்படின்னா you will get the trace points. Okay, ஒவ்வொரு trace point, okay, இந்த லைன்ல trace points கிடைக்கும். அந்த trace pointல இருந்து 12.5 mm ரேடியஸ் வச்சுட்டு இந்த சர்க்கிள் வரைங்க, ரோலர் ஃபாலோவர் வந்து வரைகிறீங்க. ஓகே, ஸோ ரோலர் ஃபாலோவர்லாம் வரைஞ்சாச்சு. ஸோ இந்த இடத்துல எல்லாமே ரோலர் ஃபாலோவர் வரைஞ்சிருக்கும். ஓகேவா? ஸோ இந்த ரோலர் ஃபாலோவரோட சென்டர் எல்லாமே கனெக்ட் பண்ணோம் அப்படின்னா நமக்கு வந்து பிச் கர்வ் கிடைக்கும். ஓகே, இஃப் யூ கனெக்ட் ஆல் த சென்டர்ஸ் ஆஃப் தி ரோலர் ஃபாலோவர், ஓகே, யூ வில் கெட் தி பிச் கர்வ். ஓகே, ஸோ இது இந்த டாட்டர் லைன்ஸ்ல பிங்க் கலர் டாட்டர் லைன்ல கொடுத்துருக்கிறது வந்து பிச் கர்வ். ஓகே, ஸோ இது கேம் ப்ரொஃபைல் எப்படி வரையுது அப்படின்னா, ஸோ கேம் ப்ரொஃபைல் அப்படின்னா என்னன்னு பார்த்தீங்கன்னா, ரோலர் வந்து அது மேல மூவ் ஆகும். ஓகே, அல்லது கேம் ரொட்டேட் ஆகுறப்ப ரோலர் ஃபாலோவர் அது டச் ஆகும். ஓகே, ஸோ இங்க எந்தெந்த இடத்துலலாம் வந்து, ஸோ இங்க பாத்தீங்கன்னா தெரியும் இந்த ப்ரொஃபைல். ஓகே, இந்த ரோலர்ஸோட எல்லாமே டச் ஆகிற மாதிரி ஒரு ப்ரொஃபைல் ட்ரா பண்ணியிருப்பாங்க. ஓகே, ஸோ இதுதான் வந்து கேம் ப்ரொஃபைல். ஓகே, பிங்க் கலர் கண்டினியூஸ் லைனா வரைஞ்சிருக்காங்க பாருங்க. ஸோ திஸ் இஸ் தி கேம் ப்ரொஃபைல் ஃபார் தி given specification. ஓகே, ஸோ ஃபாலோவர் வந்து 120 டிகிரிக்கு வந்து லிஃப்ட் ஆகணும், another 45 டிகிரி வந்து டுவெல்லா இருக்கணும், நெக்ஸ்ட் 150 டிகிரி வந்து ரிட்டர்ன் வரணும். ஓகே, ஃபாலோ ஆகணும், ரிமைனிங் 45 டிகிரி டுவெல்லா இருக்கணும். அப்படின்னா இந்த கேம்போடைய ப்ரொஃபைல் வந்து இது மாதிரி தான் இருக்கும். ஓகே, ஸோ இதுதான் வந்து ப்ரொசீஜர். ஸோ இதே ப்ராப்ளம், ஓகேங்களா, ஸோ ஆப்செட் இல்லாம சென்டர்ல இருந்தே போச்சு. ஓகே, ஆக்சிஸ் ஆஃப் தி ஃபாலோவர் அண்ட் ஆக்சிஸ் ஆஃப் தி கேம் ஷாஃப்ட் இது ரெண்டுமே கோயின்சைட் ஆகுது. இஃப் ஆக்சிஸ் ஆஃப் தி ஃபாலோவர் பாசஸ் த்ரூ தி ஆக்சிஸ் ஆஃப் தி கேம் ஷாஃப்ட். ஓகே, ஸோ இந்த கேஸ்ல இருந்தது அப்படின்னா அதுக்கு எப்படி வரைகிறது அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா ஒரு சின்ன டிஃபரன்ஸ் தான். ஓகே, ஸோ இன்ஸ்டெட் ஆஃப் கனெக்டிங் இன்ஸ்டெட் ஆஃப் drawing the tangent lines we can directly connect all this line with the axis of the cam shaft. ஓகே, ஸோ இது ஒவ்வொரு டேஞ்சன்ட் வரைகிறத விட என்ன பண்ணலாம்னா, ஒன்ல இருந்து இதை டிவைட் பண்ணிக்கலாம். எப்படி இதுல இருந்து டூல இருந்து இப்படி டிவைட் பண்ணிக்கலாம், 3, 4, 5. ஸோ இது டைரக்டா வந்து மார்க் பண்ணிட்டு ஒன்ல இருந்து பி எவ்வளோ டிஸ்டன்ஸ், டூல இருந்து சி எவ்வளோ டிஸ்டன்ஸ், த்ரீல இருந்து டி எவ்வளோ, இ எவ்வளோ, எஃப் எவ்வளோ, இதை மார்க் பண்ணிட்டு இதுல ரோலர் ஃபாலோவர் வரைஞ்சிட்டு ஓகே, அது இன்னர் சர்ஃபேஸை மட்டும் கனெக்ட் பண்ணோம் அப்படின்னா இந்த கேஸுக்கு நம்மளுடைய கேம் ப்ரொஃபைல் வரைஞ்சிட முடியும். ஸோ இது வந்து சிம்பிள் ப்ராப்ளம். ஓகே, நெக்ஸ்ட் ப்ராப்ளம். So it is required to set out the profile of a cam to give the following motion to the reciprocating follower with a flat mushroom contact face. Okay, next வந்து இந்த ப்ராப்ளத்தில் வந்து ஸோ ஃபர்ஸ்ட் ப்ராப்ளம் கிளாஸ்ல பார்த்ததுல நைஃப் எட்ஜ் ஃபாலோவர் கொடுத்துருந்தோம். நெக்ஸ்ட் இப்போ பார்த்த ப்ராப்ளத்தில் ரோலர் ஃபாலோவர் கொடுத்துருந்தோம். ஓகே, இப்போ மஷ்ரூம் கான்டாக்ட் ஃபேஸ், ஓகே, அல்லது ஃபிளாட் ஃபாலோவர் இருந்தது, ஓகே, ஃபிளாட் பிளேட் ஃபாலோவர் இருந்தது அப்படின்னா அதுக்கு கேம் ப்ரொஃபைல் எப்படி ட்ரா பண்றது? ஓகே, அதுதான் வந்து எக்ஸாம்பிள் 20.10. ஓகே, so they gave the specifications like what is the angle of what is the stroke length and what is the angle of lift and what about the angle of fall and the dwell. So everything is given here. Okay, the follower to have a stroke of 20 mm during 120 degree of cam rotation. Okay, so here stroke is 20 mm and angle of lift or angle of outstroke is 120 degree of cam rotation, and the dwell is for 30 degree of cam rotation. Then the follower to return to its initial position during 120 degree of cam rotation. Okay, first 120 degree the follower moves from uh, lower position to the extreme position. Okay, then the another 30 degree of cam rotation it is stays there. Okay, there is no movement in the follower, and the next 120 degree the follower comes down from the extreme position to the initial position. Okay, the remaining angle, okay, the remaining angle of rotation is dual. Okay, there is no motions or movements in the follower. Okay, the minimum radius of the cam is 25 mm. The outstroke of the follower is performed with simple harmonic motion, and and the return stroke with equal uniform acceleration and deceleration. Okay, so first half cycle, that means the angle of lift, okay, during the outstroke the follower is performed with simple harmonic motion, and during the return stroke the follower moves
with uniform acceleration and deceleration. Okay, in the previous problem, okay, during outstroke, the follower moves with simple harmonic motion, and during the return stroke, the follower moves with uniform acceleration and deceleration. Okay, so this is also a similar problem. Okay, the only difference is the follower type of follower. Okay, you know very well. First we have to draw the displacement diagram. Okay, to draw the displacement diagram we need two things. Okay, one is the angle of displacement and another one is the stroke length. Okay, so the stroke length, stroke is 20 mm. Okay, so a vertical line is drawn here 20 mm, and in the x-axis we have to mark the angle of stroke dwell and angle of lift and angle of fall. Okay, here the angle of lift is 120 degree, and you just mark here 120 degree. Then 30 degrees is 12, so you just mark here, and the angle of return stroke is 120 degree, and as per the scale, okay, you just mark the 120 degree. Then the remaining 90 degrees is the dwell. Okay, just left at as it is. Okay, okay. So since the follower, during the outstroke, the follower moves with simple harmonic motion. So you just draw a semicircle in the left hand side and divide the semicircle with 6 equal number of parts. Okay, and project the point A, B, C, D, E. Okay, in the horizontal direction. Okay, and you will get the intersecting points. Okay, so the line A and the vertical line 1 is intersecting at point B. Okay, intersects, and you just I just name it as B. Same way, the two, the vertical line 2 and the horizontal line B is intersecting here. Okay, so that is point C, and D, E, F, G are obtained in the similar way. Okay, and the angle of return stroke is 120 degree, and this is also divided into 6 equal number of parts, but this is uniform acceleration and deceleration. Okay, so for a uniform acceleration and deceleration we have to draw the displacement diagram in the different way. Okay, okay, you just connect all these points, you will get the profile like this. Okay, then in the center line, that is 3 dash. Okay, you just divide this 3 dash line into this vertical line into 6 equal number of parts. Okay, so I am dividing here. So in this book they have there is a mistake. Okay, so we should not draw like this. Okay, just connect the lines, just connect the lines. Okay, so I have connected, I have divided the vertical line with 6 equal number of parts. Then I have connected the all the lines with the two extreme lines. Okay, then we just then mark these lines. Okay, this I'm just naming this vertical division as A, B, small a, B, C, D, E. Okay, so since we have A, B, C, D here in the semicircle, so I'm marking as A dash, B dash, C dash, D dash, and E dash. Okay, when the 1 dash line and the E dash line is intersecting here. Okay, so I'm marking here, and the D dash line and 2 dash line is intersecting here, and C dash line with 3 dash line is intersecting here. Okay, and 4 dash line with B dash, that is intersecting here, and 5 dash line with the A dash line. Okay, that is intersecting here. So if we connect all these lines, I am connecting the lines. If we connect all these lines, you will get the profile for uniform acceleration and deceleration. So we have finally completed the displacement diagram. Okay, so this is the displacement diagram for the given specifications. Okay, now we can start the cam profile. Okay, here the axis, the minimum radius of the cam is 25 mm. Okay, so this is the profile of the cam. Okay, like the previous problems here, this problem is also starts with the base circle. Okay, so this is the base circle.
here the radius of the base circle is 25 mm. Okay, so here they have mentioned the radius. Okay, 25 mm. Just draw a circle here. Okay, then since in this problem the axis of the follower is passes through the axis of the camshaft. Okay, and there is no offset here. Okay, so you just draw a vertical line. Okay, this line represents the axis of the follower. Okay, and you just draw a flat plate follower. Okay, so this is the flat plate. Okay, the length of the flat plate you can assume as you wish. Okay, it may be a 3 centimeter or 30 mm or 20 mm or 40 mm. Okay, so but the thing that we should taken in we should focus this. It should be it must be in the equal. Okay, it must be equal in the both the sides. Okay, so that we have to be very clear. Okay, and this flat plate follower should touch the base circle. Okay, so this is how you have to draw. Okay, then the same procedure, then the same procedure has to be followed here. Okay, just the angle of the angle of outstroke is 120 degree. Okay, so from this line we just the angle of outstroke. Okay, so the 120 degrees comes up to this. Okay, then 30 degrees is the 12. Okay, you just mark the 30 degree, then 120 degree is the return stroke, and you just draw the return stroke. Okay, the remaining 90 degree is the angle of 90 degree is the dual. Okay, you just left as it is. Okay, then divide this 120 degree, okay, angle into 6 equal number of parts. Okay, so if you divide this, it will be 20 degree, 20 degree, 20 degree. Okay, so I'm dividing this 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, then similarly you can divide the angle of return stroke into 6 equal number of parts. Okay, I'm name it as 0 dash, 1 dash, 2 dash, 3 dash, 4 dash, 5 dash, and 6 dash. Okay, then what we should do is just from the displacement diagram, you just measure the distance between the 1 and b. Okay, distance between 1 and b, and just mark the distance. Okay, here 1 and b. Okay, you just by using your compass you just mark. Okay, cut an arc. Okay, so similarly 2 to c, then 3 to d, and 4 to e. Okay, you just measure the distance from the displacement diagram and just cut the arcs. Okay, in the lines. Okay, 1, 2, 3, 4, like that you just cut and name it as b, c, d, e, f, g, h, I, j, k, l, m, n, o. Okay, okay, so after that, so this is the trace points. Okay, so in this trace points, just you have to draw the follower. Okay, since this follower is the flat plate follower. Okay, and we are assumed as the length of the follower is, for example, 40 mm means by using the drafter, okay, or the set square, you have to draw the follower here. Okay, the middle point, the follower is always 90 degree with the angle, 90 degree with the axis of the cam. Okay, so you can see here at all the places the follower is 90 degree with this lines. Okay, so everywhere this is 90 degree. Okay, you just make sure that the follower is 90 degree with this lines. Okay, okay, so after that, if you connect all these trace points, you will get the pitch curve. Okay, this dotted line represents the pitch curve. Okay, then we have to draw the cam profile. Okay, the cam profile has to be drawn by just touching the inner surfaces of the uh, flat plate follower. No, cam profile should not cross this line. Okay, so it must drawn as a tangent to the flat plate follower. Okay, so இது எங்கேயுமே என்ன ஆகக்கூடாது, கட் ஆகக்கூடாது. ஓகே, ஸோ இதனோட சென்டர் பாயிண்ட் எல்லாத்தையுமே இந்த ட்ரேஸ் பாயிண்ட்ஸ் எல்லாத்தையுமே கனெக்ட் பண்ணீங்க அப்படின்னா நமக்கு வந்து பிச் கர்வ் கிடைக்கும். அது இந்த டாட்டர் லைன்ல மென்ஷன் பண்ணியிருக்கிறாங்க. கேம் ப்ரொஃபைல் எப்பவுமே என்ன ஆகக்கூடாது, இந்த ஃபாலோவரை